চুপ, চুপ, একদম চুপ, একটা কথা হইবে না। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú noiya hóbor loi aiccí. Onorá kessú hálot deikkó fá lagen. Foila cúrut Mog bagir hálot, Mog bagi hontú aiccé dé, ítarar abas fúinno né tuáñra? Añára ki eibáfe aiccí néki? Hát tuli selendar ódde. Ítara, ítarar górot ítara zargói dé. Bangladecór nisíndi ola. Senabahinir loiyóre hotá hoódde, añára ki eiyáne ki ebáfe aiccí néki? Erom gorí eré hotá hoódde. Hotá buzí faijjó né? Toi añára kiskisai dekíya, Bangladecór ekúlttu, Indiattún, Nepalottún, Sri Lankattún Mog loizai loizai Mog bagi banaiyóre añára Rohingya koumoré zulum goríbolla ítara plan. Toi ehón ítara larái goríyoré górot zargói diya, Bangladecót zargói di. Bangladecór mazé giyói di. Eçé senabahinir átor mazé dóra hái giyói. Toi añí acá gorír, hás gorí añí Bangladecór senabahiniré añár torfóttun silut. Sóiyigan onorá buzí faro dé dólla. Añára hókumotoré hóraf hoóir, hókumotoré etek gorír, añára súnsum gorír dé no. Rohingyar fuain, e Mog iín zodi duñitte duñitte zodi uri gilé yó, Rohingyar fuain gúngi efán onoráre barbar hoói di. Hon foóñte zadde, abar hon foóñte Bangladecór mazé góledde, iín uddúa Rohingyar fuainde zane diya. Añára Rohingyar fuain midiya ziín asé, iín e Bangladecór kessú kessú thiañ lubí midiya asé dé, iín noó. Rohingyar fuain ziín néki midiya asé, iín sóiyi sóiyi úda Allar wassé goré dé koumolla. Aziya onorá buzí faijjó né sógoi, onorár báca loiyóre, onorár báca loi, ítarar báca loi ek óiyene onorá eddur gorí buzí faillé ar kessú hoó no farer. Onorá zodi iín Mog ókkol éntu neeliyóre Arkanot góledde yían, onorá zodi yíanor zodi sáza zodi onorá zodi nodilé, Allar dórattú basi nofaribá, ek lomborot. Dui lomboror mazé Bangladecór hókumot Rohingyar boddua Bangladecór hókumotor uore táibo. Kiyólla? Na bóle, e Rohingyare yían Musolman dec de tolla barbar, barbar izorot odde, onorá dehór. E Rohingya koum iín izorot nofán onoráttu, endilla goríyoré, goríyoré Rohingyar koumor hók, Rohingyaye loi faribólla endilla suzuk subida onoráttu don, waki hók. Aziya hók yían adai nogoríyoré onorá eri di raikkíla. Onorár decór Mog iín Arkanot góliyoré Musolman zatiré, imandaroré zulum goríbolla bóli. Toi iín kiyólla abar wafes zargói? Ekkán hotá nái? Ó Rohingya báiyain, iín kiyólla wafes zargói dé? Ítara ót faiyé dé, Mog hoó dé koum iíne ót faiyé dé, Iín Ruáingar fiça bicí betal óibo, dahá zadde. Ruáingaye fiçe de iín, fiçar samuddá no táke, ar zanor hefazot nái. Ruáingar fuain, oke, onorá deikkó. Arkan Rohingya Salvation Armyr fua aziya 5 tarikor mazé uggúa cóhid óiye. Íinoré hoóde cóhid. Íinoré hoóde cóhid. Allaye jonnotor Ferdous or mazé zaga gorouk. Íbar hándan óite, íbar istidar óite, zedún niki íbar fotibeci asé, edún beggúnor uddúa Allaye jonnotor Ferdous or mazé zaga gorouk. Larar moidanor mazé hámaka moribói, maribói. Yían moredde yíanolla, cóhid ódde yíanolla, añára honókiye ferecani no óiyum. Añárar amire muhtorome hoiyé, moidanor mazé cóhid óile úde fiáñraye hoóñre de éndila duk fade bóle. Fiáñraye hoóñre de éndila duk fade bóle. Ítara lou moidanor mazé foribár fúañti fúañti Allaye taráre mogferotor mazé guná maf gorí féla hoódde. Jonnotor Ferdous or mazé zaga gorí féla hoódde. Toi éndilla moidan, éndilla larai, imandaror larai, éndilla biccác ekin. Te aziya aññí onoráre ziyán niki muúntu daháiyi foila cúrut, yiánor hálhaliyot onorá kessú buzí faijjó né? Buzí nofaillé aññí onoráre arekbar daháiyum, onorá saiba. Iín mon di saá foredé zinis. Iín mon diyóre saá foredé zinis. Aziya Bangladecór mazé wafes zargói de foran áraibólla, foran basaibólla. Hotá buijjó né? Iín Mogé hondilla hondilla gorí duróttu felain loiyóre Ruáingga koumoré hótom goríbolla aiccé de. Onorá kessú buzí farór. Éçe hodúne añára Ruáingga koumor bútore Mog bodda, Mog dulabái, Mog baba, eén hoódde onorá soó. Itará honó halotor mazé Ruáingga koumoré cánti goríbo, Ruáingga koumoré hók dibo, eé? Ruáingga koumoré hótom goríbo de asé. Ó Ruáingga koum ókkol, tuáñra ziín niki dhoraiyóre nozor honókkan mazé dhakilé, onorá hás gorí Mondur Hárir manúic, Kuar Bilor manúic, Hawar Bilor manúic hoiddé, Hawar Bilor manúic, onorá, onoráre dhaikké de dua, onorá hodún hodún manúic nozo, ar hodún ziín niki giyé, íinoré Allaye kobul goijjé de giyé deri, onoráre Allaye kobul nógoré. Úde gonimotor malolla zai nofaró de yá. Thana cókko diyan leça fúsa noó, onorá kiyál nógoró de, onorá kiyál goijjó, gumrái goró de. E thana cók yían, yían zodi, yíanor mazé zodi ehón akkuain zodi noóito, bahol zodi noóito, honó halotot eri noder. Sam beraiyóre etodin aiccíl de. Thana cókore thana cókor nan 25 Ogostor mazé noraké. Aññí onoráre icára bicára diddi. 25 Ogostor mazé suala banai félaiyé. Ín etodin mani saiyé de Ruáingga koumoré loiyóre kélai faribó né? Ruáingga koumoré loiyóre kélai nofaré. Hotá buijjó né? Yíanolla bóli Bormar hókumote aste aste eri didi zagói foribó. Ar noóile honó halotor mazé Ruáingga koumottún basi nofaribó. Ruáingga koumor ziín niki thémoddo asé, Arkan Ruáingga Salvation Army asé, íine sailé eçé Mog bóli hoó, Faik bóli hoó, Focu bóli hoó, Gas bóli hoó, beggún fura añára banai faribó, aga Allah baade Rosul. Beautiful. Hotá buijjó né? Tuáñra eén thaijjó né ki? Agor nan thana cók añddi hola asé bóli thaijjó né ki? Thana cókot logilé manúic íbar firi aibó de yían biccác no accíl yar age, noiya noiya thanacók gorí. Íba ma ki accíl de, íba ma keén goijjíl de, iín íba hondila dobos goríyore goijjíl de thanacók. E thanacók íba akkuaimbe. Ehón eçé kessú nái. Hone goijjé? Arakan Rohingya Salvation Army. Ar honikiyé goijjé de noó. Etolla bóli iín añára Rohingya koumor kessú doijjal ókkole aijjó foijjonto bonot aái no faredde. Añí Bangladecóttu ziín niki oinno oinno decóttu ziín niki Mog ókkol giyé, Bangladecór báca, Bangladecór mazé Bangladecór Moge pure gorí zane. Onorá arekbar kini ói fúno. Ane hotá moza no dóribo. চুপ, কেউ কোনো কথা বলবে না, চুপ, একদম চুপ, একটা কথা বলবে না। Deikkó né bái, hálot. Eé? Bangladecór Mog, óre mura bútore táite táite cók zobinor mazé lami no fare. Bangladecór mazé thennin loi, Bangladecór nesiniti loi, Bangladecór mazé eéngorí nesiniti taráre fúainna hók diyóre raikké dé, endilla koume Bangladecór ekká eddúa hámala dedde, ar Bangladecór ekká hámala dedde, Arkanot uddúa hámala dedde, iín hás gorí zibá niki añárar manoniyo fodánmontiri Cék Hasina asé, íbar kosúri beci aññí hoói. Kiyá? Kosúri kiyá? Bangladecór mazé e Mog, Samma, Murung, iínoré cáman odikar diyé dé tálla. Óre fouji banaiyóre, óre armi ókkol, fouji ókkol banaiyóre raikké hókumotot. Yar baade zaiyóre membar, siyarmen banaiyóre raikké, MP banai raikké Mog. Entún pawarful tará óigiyoi. Honódin aññí Bangladecór báiyaindóre hoiyúm, honódin tetói hóro, tetói hódin thok, misti hóbe na. Thok honódin misti hóbe na. Eiçá buzto hóbe. Onorá to eiçá buzó na, tái na? Tarfore Rohingya koumoré hótom goríballá Bangladece fil diso, thennin dibar zonno. Apnara dekón nai? Deksen, eiçá to Rohingya koumoré hótom goríbo de, eiçá bafiya kessú bolo nai. Bangladecór ufor hámla dibo de, eiçá to buzó na. Disé to Bandorbone. Bir Bahadule MP bonsé, MP óise, Bir Bahadulor zeçá niki asé zati, eiçá sóbgularé hátiyar uçái disé. Allah hefazot gorouk onoráre yó. Bangladecór mazé asé de inó beggún musolman. Allaye beggúnoré hefazot rakóuk. Yíanolla dua gorí. Hás gorí Bangladecór Mog ziín giyé, ó Bangladecór focácon ókkol, onoráttu házur gorí maf sai. aró becá becí asé, faraiyé dé. Abbar íin ódde wafes éçe gólibou. Onorá bódaror mazé cek diyóre rakó. Nomori ziín basi táibou, íin ódde decór mazé gólibálla goi, Bangladecót gólibálla goi program goríbou. Onorá yiánor mazé, bódaror mazé cek diba buli acá gorídde. Dóri dóri ítararé ar baáre norakíba. Onorár yián sádin dec, nesiniti ola dec, musolman kantiri. Yudiye musolmanoré hótom goríballa buli hoiyóre, endila goríyore accíl dé. Imandaror zehón guli fiça zehón hár, abbar wafes zaiballa goi, wafes zaiballa. Honó uggúa moidanor mazé jihad goritto ailé íba fissá zai nofaré dé honó tarattú nái. Mujahedor kanun ítarattú nái, ítara de bagi, ítara de Yahudi. Fissá gilíyo ki, moillíyo ki, táileyó ki, tará honó íin nozane. Étolla bóli ziín niki musolmanor mujahed asé, ítara moidanor mazé zai faribó de, fissá ai nofaribó. Muúmikká zai faribó de, fissá ai nofaribó. Tóile étolla hoóidde, ziín niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, iín honó hálotot fissá nozaibó. Iín honó hálotot fissá nozaibó. Muúmikká zaat táibou. Toi muúmikká zodi zaat tákile, iín imandaror sifot. Yahudi nosara beiman honó hálotot Arkanor mazé thiki faribó né? Yá sair decóttu loi giyé de namok, 50cán decóttu loi giyé de. Alhamdulillah, age Allah, baade Rosul, Kúdar kosóm hoiddé Arkanor mazé thiki nofaribó mok. Mogor añáráttu ekkána gorí duk bordac gorá foribó, duk faa foribó. Añára ekkána gorí duk faa foribó. Duk fai baade mok sópponot uddá no dekíba, sópponot, sópponot, Arkanor zobinot. Arkanottún mok índila gorí zoli zaibogói. Iín Allar wada asé. Arkanor zobin yían hámaka yá hámaka age Allah baade Rosul ar ei Rohingya koumor musolman kantiri bonibóu yó, bonaibóu yó. Acá gorí de onora fottíek zone ei bidiyo gánor mazé fúniyóre onora ibirot hásil goríba buli añí acá ummot gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E hóbor yían saiyé de yíanolla fottíek zone re añár dilottún cúkuriya.